I vegnan studegiads plans, i vegn mesirà e calculà diligentamain. Il president da la regenza, Jon Domenic Parolini, è sin visita tar ina classa d'emprendists miradurs en la scola professiunala spezialisada a Puschlav. Als Regierungspräsident Sco president da la regenza e sco nov schef dal departament d'educaziun vuless jau oravant tut survegnir in'invista co ch'il sistem da furmaziun funcziuna. E la furmaziun professiunala è quel sectur che vegn frequentà dad 80% dals giuvenils. Pervia da quai hai jau vulì metter mes accent sin quest sectur. Durant ses onn presidial visita Jon Domenic Parolini differentas scolas en tut il chantun. En il focus da las visitas stat il barat cun ils purtaders da las scolas, cun las direcziuns da las scolas sco er cun las persunas d'instrucziun da las scolas professiunalas spezialisadas. Sco emprim è il president da la regenza ì a Puschlav. Sch'ins vesa al lieu co che l'instrucziun vegn dada, co ch'il manaschi funcziuna e sch'ins discurra cun ils manaders strategics ed operativs, survegn ins ina tut autra impressiun co che la situaziun è propi. Quai è fitg impurtant per mai. Il directur da la scola, Agostino Lardi, s'allegra dal barat cun il president da la regenza. El profita da la schanza per render attent a las particularitads ed a las sfidas da sia scola. La nostra scuola è l'unica scuola in lingua italiana del cantone dei Grigioni. Nossa scola è l'unica scola da quest gener en talian en il Grischun. La sfida la pli gronda per nus è d'avair in dumber suffizient da persunas en scolaziun, vul dir d'emprendists. En la vallada datti differentas interpresas che na chattan nagins giuvenils indigens per occupar las plazzas d'emprendissadi libras. Quai è forsa il problem il pli grond cun il qual nus avain da cumbatter. Nossa scola ha circa 75 emprendists, da quels èn gia oz 47, pia dapli che la mesadad, cunfinaris. Quai è la tendenza generala. Già ora. E questa è un po' la tendenza. Il president da la regenza vuless gugent profitar per sia lavur futura da las invistas ch'el ha survegnì al lieu a chaschun da sia visita da scola. L'onn proxim vegnan per exempel elavuradas da nov las cunvegnas da prestaziun. Ich habe sehr einen guten Eindruck von dem Besuch. Jau hai ina fitg buna impressiun da mia visita a Puschlav. Nus avain er udì tge che èn las sfidas e nua che èn ils problems. Per mai è quai stà in enritgiment, questa emprima visita a Puschlav tar questas instituziuns.